Tapi waparingarangan isong pulolo kuma biasai micai nama coco ni umuruta ya ko wadingi tapak pisau ni micai. Apa mode ta micai wadimu to? Apa kaya ko maco ni umuruta na toli melo mumpa ki micai lo bawa manisirita. Ya nori aku paringarangan leng kuang katomatua uruntu na magala micai ro leng tapak pisau ni micai. Tapak pisau ni micai. Apa yo ko micai kena matua ni umuru bapak ibu sekalian? Mohon maaf angka istilah baru pura poi matasiero makade yo ko matua ni toli micai ki pattu kaballe. Maga yo ko maco ni bapak ibu sekalian mega 4 juta tapi pak kuliah tak kurang. Kau kana pigau-pigau nana ereke na de na coco ko de ni andre kita pai podang kai de na coco ko de menre kiet. Ice gire ko. Tapakada nana ini na pai menre ki fo. Na dia pun ini rule Allah itu siri. Hampir rata-rata yaitu tempat bicekangi makan jatin. Ulangi pemang. Hampir rata-rata yaitu tempat bicekangi makan jatin. Apa buktinya? Ya, apa itu kodegaga bukti mawatan na percaya tahu. Buktinya ya ko angka cara pandretamaga apa buktingaga nato si pulu-pulu mabela umpit yaitu tempat bicekangi. Nakada som puloloi pakanja kinake. Pakasini angkit mai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil qail fil Qur'anil Karim wa huwa asdaqul qailin. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alladhi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala wa huwal azizul ghafur. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Jamaah takziah yang kesemuanya insyaallah dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin ya rabbal alamin. Pertama, Bapak Ibu sekalian, saya ingatkan lori aleku andrangi lori pada iman maka dia ro amatengi pattarona ipung Allah Ta'ala ko pattarona pung Allah Ta'ala de nang kana salah. Karena itu di atai pekkun wacarana sare komangi sininna yero angkaina langi pun Allah Ta'ala toli bakal katawi. Kapan na tolimelo ki mapakkalu kabeo eta susay aleta. Nasaba na baca din dari anata rilalan na rosura na baca din re majapun na pung Allah Ta'ala de nang kanamelo gau bawangi atana. Batuan na nariko angka gau nalangi pung Allah Ta'ala pasti decing tujun na umat salang lebih yang kahadir. Termasuk amat yang ni apa binding dega gaya sang amat yang Bapak Ibu sekalian, mohon maaf tomarepah apa iya Bapak Ibu sekalian apa neneku poleri makunrei apa to neneku poleri wa
Yero indo guro apa to nenena, apa poleri indo na, apa to poleri ambo. Wa aku makotor beneng idega gaya sanga matiang tanawanawai ni gari tasyapatta ni nene padai parakai. Maka dai sompuloloi ang kanang kaukoy koromay kampon na taoy maka daka aja na dua nene iparakai tapangka di copa ke deset di lagi. Jadi benedega gaya sang amatiang masesaki ya tona ros sabaranna amatiang nge pungalatala maturoi pa benetawi maturoi amo pekkono awita toana tawe tiato mati na beneng idi matur amatenge ya narwasa dendre tomasessa sallam malabikang kahari. Makanya biasa tua pasangan lori idi mana sempuloloki pamohon maaf mamula kita macat di pawe biasa angka sempulolota mohon maaf angka biasa napapakirang yeropona yolobolana aja na pawi ya idi tu pawi biasa waktu tanang kakamagi ni pakor pawe angka makada bara makasing yanre angka to makada ya lorang itaha buana makada ka angka kabacana biasa napau makada angka ya narowala kesimpulan niya makada ka tapak pisau ni pakwero pauta apa de na coco yero bahasana apa angka sadik pamulan na makade sangadi aja na dibatar. Jadi topan ritata tu angka malay makade tu pawe mohon maaf narikomelo ki malay contoh angka malay panritata makwotu na sa pawe talae amatin angka napacat di tadana ni bungan kasampulolota kasi napay siulang alawang angka pada beni liway kan nama buang angka pada guli angka to pada pimpong malampe-lampe ya ro me pada ro atorong way kuwa bicu ro angka to ya mamula ni mala kalope angka to mangisi na mabuang tapi kega mega mabuang ko watun na ni matase tapi waparingarangang de na sinin na pomatase maka sama mabuang apa biasa kilolo nga pomatase batti ni tuliang kamui madoke yase tunrun de na mabuang biasa lalo kiruntu pau matase puranan repaniki sipue paita lapan na de sana mabu biasa lalo kaya runtu lapan na manimonro ang kamu madoke-doke yase aku ni ro amatiangi angka 10 lota ya korita buku-buku manikasi angka 10 lota ya korita ital angka na alena lacu tapi dek pana pole ajalange dek pana mabuang ya norna kada pungalatala idza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'atan wa la yastaqdimun nariko pole ni ro ajalange dena nawaddi riba mundur andrangi de to nawaddi riba maju namo mani cinampamun jadi ajalange nega patantui pungala taala yana rokkate ni masa kay disalangi pakasingi pinasata pakasingi kaya kinata maka de tali suri pamasena pungala taala narikode paniripuajalan yana tu biasa na satomatota maga jena kwatauta na de na labu atan nasoe yakode na dapi watun
betul na ini to matapa ide na wadi kime tau mate na sabayi ro matenge pungalla taala pattan agami pe parallu passadia umma sallallahu alaihi yang kan hadir ia naritu pekkono carana narikoto pura mate ya naro dende na baca anak tanah lapat tutu aya kullu nafsin dha'iqatul maut sininna nu makkinyawai musti narasakan manang yasang yang mati tungka makkinyawai musti narasakan manang yasang yang mati jadi kotuo ki musti mati ki nakare biasa na pesantrennya ya kotia ki mati aja tatu apa ya natuo ki musti mati ki namun rinna ruaya ina baca den riana taro wa inna ma tuwaffawna ujurakum yaumal qiyamah ako pia sukiyama napaki pasuku kang sinin na puraya karesu yana paraloi tarangkang ki bapak ibu sekalian maka de komate kitu koni romon masalah makanya keliru biasa narekwang kesompulolo puadai maka dia bupani masalah lapi ni mati salah ladda itu apa yana tu mate ki napani akoni romon masalah apa sinin na purai pigau komana ni ripakat ta sallam alaikum ka ya ro purai pigau duan rupa imma gina madecing imma gina de na madeci karena itu asipulungatta ya soy kaitanna alisunganna lor pammasena fungalla taala tomatotta ya almarhum Haji Tani bin Abdul Aziz akatata paling tidak tallumi bapak ibu sekalian pertama tome kurangi jakna labot tomati kemudian yang kedua tome tambahi decenna labot tomati kemudian yang ketiga tomelo milodoangi labot tomati pertama wadi garoi kurangi jakna labot tomati wadi pekkon wacarana angka amma nakasih atas salanna almarhum na sengaja atau tidak disengaja apa ya sange rupa tahu agi nasabari na tersinggung tahu koto patar singgungan pangka sompulolota namo mi cawa mi nasatoi cawai onro patar singgungan ya nasibici ki tappa marica bori tappa nala si alena ya sirona bici onro patar singgungan lebih pakoi ceki. Padahal pengamatan saya hampir rata-rata yaitu tepat bicekannya makan jatim. Ulangi pemang hampir rata-rata yaitu tepat bicekannya makan jatim. Apa buktinya? Ya apa itu kodegaga bukti mawatan na percaya tahu. Buktinya ya ko angka cara pandretam maga apa buktinya ga nato si pulu-pulu mabela umpit yaitu tepat bicekannya. Nakada sompuloloi pakanja kinake pakasini angket mai ije gitu jadi depa bajal latu depa ga bicara nak karete pakanja ki apa yang kau angkat to micai na digaga tupuna itu mama metu jadi iya mitu na micai apa angka na pucai mage na micai apa titala aga iya nur na micai tapi dek pan alat tu nasabab biasana makoro dek pan alat tu kada pakan jaki jadi wo sama-sama puluh tau pak pakai jaki kasin atau pabicekan ni bapak ibu sekalian to punya mangi to susai na podangi Allah aja je makoro salah to punya mangi to susai na podangi Allah dia nawa di kotu salah dia upoji kong cerita mon rita ia makasih koriolona te podang toponya mangi topo susah ya putih biasa sompulolota malam mai membicara oh kayak iya dia lota iya tapata magiling-giling bili-bili timu pak toma pakoi pa menurut agama ta iya satu munafik na yaro tu munafik innal munafiqina fi darkil asfali minan nar na yaro tu munafik koi bori narana kamun lengi ritimunna na lengi riatin tapi waparingarangan isong pulolo kuma biasai micai nama coco ni umuruta ya kuat dengi tapak pisau ni micai
apa mode tamicai wadimu to apa kaya kumachoni umurur tanah toli melo mumpa kimicai lo bawa manisirita ya nori aku paringarang aleng kuang katomatua uruntu na magala micai ro paling tapat pisau ni micai ye tapat pisau ni micai ye apa yo kumicai kena matua ni umurur bapak ibu sekalian mohon maaf angka istilah baru pura poi mata siero makade yo kumatua ni na toli micai ki patu kaballe ya ko ya bahasa aku ya ko matoni to limicai mumpi mohon maaf lau siri maga yo ko maconi bapak ibu sekalian mega 4 juta tapi pak kuliah tak kurang kong kana pigau-pigau nana ere kim na de na coco ko de ni andre kita pai porang kai de na coco ko de menre kitu ice gire ko tapakada nana ini na pai menre ki fo na de apo ni nurulle Allah ni tu siri iya poko tanah anai tabe na sabar ki apa kalapua ni forang ye cene padang periolo tu na iya menre gitu na tapi apa ugau kang ide na ulle na matona kalapua ni forang wadi jaji tapakada tinero na mudai we yo kingarangi puang watun na malolo de na mo na garapu ki mapepe na machona na ana-ana iya na yasang bapak ibu sekalian cene patak roe akhiri semesta baliang ya cene popoli akhiri dengan pu kalau dalam bahasa agama husnul khatimah necapuri kideci jadi kasih patu narek pura dek nama kanja sipata naluru tappa makasih sipata ya tonar wapang aja kalau daripada di mana sempuloloki kuang ke sempulolo tadi nama kasih sipatna aja lalu tak kada dek tiak kuale sare ro sempuloloki kare mapai kadai apa kana tahu apa kan ye tu na de ta le sara de tu na lagi sara ye tu na bombe ki na bombe to ni tu jadi sikas-sikasinna justru kuang kasampulolo tadi nama kesing pekun carana na to macawe dia apa guruan na to pandrita ta ya kuang ka tau pa sikas-sikasinna tuli de cenne rita yanang katau na tolija na tau eneita marepak itu karena itu decen na tau irita ya ko decen na tau irita insyaallah menyamangi apa de tuga ga tau de ga decen ya to si narik koja na tau eteita de to si tuga ga tau de ga ja na sangadinna nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na ya ko micai kimi tata sedi tau namo urrum motoro nami kere-kere to itu katangkalingan jadi to lima sesa kita wadi jajiru na bawammi tawe bali baul tania motoro na napake motoro na miru ta cacairo napake na tapodangi ana tai tatu tangai ang kasir to mapake kering sila da makato tanga de tabuka kangi bali baul ri bawammi tapi nasaba mejai atita nasabari na napongi sapota pole ka tu bolata bawa bali baul na sila da kamakato na de gabukai kari kuasa mitu yanu pa urung motoro na kusading kamu atu ilalang nade ku bukai kai sabar aku sapu pa itu bade mi bawa ko tarpas saya bering aku ni rokode na makasing anti bapak ibu sekalian ya ampun are kode cinna to irampe bapak ibu sekalian to lima kanja nyawata karena itu kuang ke 10 lo tadi na makasih tapa kelebihan misalnya biasa tuang ke 10 lo tapa desa na sempaja tapi malampu de na poji balai tahu tapi kau kada ki ade poji ro kamu maju mai de to ai laba itu ya pokok koiro kasangi malampu tapi de na sempaja ipodan ni kada we yori aku pujangi amure apa de jenang ki yang kalinga karebatta karima balaki de nang kan yang kalinga karebatta maka de tapoji manu tahu nak kada iya takut tanah-tanah mino tu nai tongang itu dinang kata ita kari masigi tapi takut tanah-tanah gare kote angka kata biasa upadi-padi ketin kada iya naro hebat tamure ko adi nitama patama ni kada iya maniru bacce de mure kada apa piro kada iya maniru cede kada apa ero kada ko de to tamicha ki podaki mure kada mabatosi na me mikimichai ko de chemwa kada apa ero kada iya ro natasangero kada de talong sigi jadi pekkono kade ko makas ko idi lo masigi amure tappa pendre kang indo 52 idi na tau hebalada
Wadi itu tapak kada iya na jaro mure na toli kupikiri kele moto. Dia napa aja kupikiri gitu. Kita pamula nih mure. Kare apa nih pamula nama siri kaje kade koramalang nih. Dia itu nama tandrang. Apa mega tolo masigi koramalang ya lau toni. Ya meroi di lasata 10 loki pakuang kasih tahu baru lo masigi de tapa aja mititai. Ya nang katau baru lo masih gie, sila topa bula kangi mata. Biasa lalu yang kata naik kade, ngapa itu tapangka? Ay, salah mana ngero? Biasa lalu kade, lingki gai masih gie, lingki kasih. Ya ko angka 10 lo tanapan lo masih gie, jai dai tai. Nah, ya ko suni pole masih gie, woi majama. Aja nero tapodain kada yang katoki di salah siar yero tapatanain kada apa jamang ngeriaro ya ko mega reki mutina kada angka gauti mureriaro bola kada cio ni maina angka sioti tawata tapi ya ko tapayero tapodangi kada be alhamdulillah angka ki murewe kala situ nasa yaji aja na yero maka pekkuno cara na sare komang assalamu alaikum ka hadir nangkal lori. Selanjutnya melo itambai di cina. Jadi kurang itu jana rikuang kata salan na yal marumi nata pada tadampang. Yang kedua tomek tambai di cina. Tabi Bapak Ibu sekalian. Yes sohe kebetulan ular malang. Nah, angka pada hadir yaitu puasa. Tentu pas sedia keluargaan apa buka. Yaitu mapa bukae de na ce de apalan na itu ia na tu sabaran na panitia masigi toriolota imang ni pegawai syarae na tapu tu asat tari masigi kada insyaallah yang akan membawa hidangan buat buka puasa besok ibu ini biasalah tu 10 Pak. Magir neta puta puasa tadi tu gak boleh lalu. Magai melo mana ngi sare komangi angka apalang apa bukata. Apa iya ro apalang apa bukae? Ais, cenenge anu yali derule mali Pak. Isarnya leking ye matu sukarta bukai. Koe. Pura mengaji onang sedina jus reking pau. Apa angka tu mengaji biasa tak apa jus yaso. Selalu esek napa. Sedina jus si pau. Misalnya ya nata sukarta, pura mengaji set di jus. Nang kalau buka kohe, ia ro apalang set di jus na onaro, apalan na set dia jus onaro sukarta, na punna ia ro toma pabukai, natani apalan na sukarta nal. Jadi deta mengaji alolongi apalang mengaji set di jus. Nah, siapa ki hadir itu? Siapa ki hadir itu? Na pura mana ngi masumpa jaloro, pura mana ngi masumpa ngasara. Sinin na yaro baca-baca taro runtui amal asoy, si ko aro na lolong atau mappa bukai. Man aftara sa'iman falahu ajru sa'im. Niga tau mappa buka yalangi apalang pada apalan na to'y pabukay. Alhamdulillah. Natani apalan na yala. Apalat kami mampabuka. Yan na tuwasat denre. Nala sara panitia ka tapu-tapu asata. Apa ya koriki bolay magkohe si panrasa ki kodeta mampu. Apa di mana reking mongkosoki. Tapi kori masigi makonsi-konsi kiasana. Yaji agi maka tabaw. Cuma biasa mi oparingarangan apa mohon maaf biasa angka 10 lo ya ko bawa ya pabuka lo masih gie ya koro tolina pandangin tembi nangga biasa mi ku gampang mi ako apa buka ri masih gie ya nangka tau gampang Pak mi tau kaya angka matu nangka na bawa kue mawar lo masih gie biasa kue mawari mape na mawari kebetulan ngirekim pasa karyango nagiliran ay nyama pa iya pasa karyango naliliak kumatu bawa
Kumatulog ipasakariamo malini. Terlamba apa lo pakasakariamo. Capu ni bepat kare iya man itu naruntu padang kamagala makanan. Bepawan ni pade natarala. Napalisu bolana napamekke. Melo pasai napendre langsangangin napallai. Nabawal lo pasai mamula naturungi sema. Tete 10 se dinalir to terlambai lo pasai ro. Napalisu bolana napatama si gulkas se napamekke. Tete 5 napasui pade namelo komekke la dai. Si tangana annan nantara lo masigi. Tete annal liwa arwa manne nanre to ko masigi mawar. Ya ko mawar ripa na to ito na mawar angkap palanna. Kira-kira angkap palanna. Ya ko manuku-nuku ito na nanre kira-kira apa ro napapole. Iya narugu kada mohon maaf aja tak gampang. Makanya ko kampukku Pak biasanya ya protokol pertama. Ku padangi 10 lekor. Kakak iya ko bawa ki apa buka agi-agi masagena risesita. Ya ko batte barra mi masagena iya naro. Yang penting takari-kari kang golla cella. Nata paru kang kalukuringan. Nata pesse putu pesse asan. Yana yanre 2. Manre minu wai kuah 2. Ipake matarawe itu. Apa empakka hilalang. Ulangi pemang. Namo batte barra mitabawa lo apa buka ku yiro macino ngatita ngata karri-karri kangi golla cella nata paru kangi kalukuringan nata pesse putu pesse asanna insyaallah ya ku yanre 2 nai korong wai nai sorong wai kuah 2 ipake matarawe itu apa empakka ilana apa biasa mu tuh kata Pak bawa batte barra lo masigi tapi nasabade kapan na ikhlas tanya kalau kuringan si kami makunre tanya lalu si golla cella ya sangi bacelaung nade nama lebu-lebu sini tong-tong lebih yang kahadi jadi agi-agi Bapak Ibu sekalian kaitan na subawa tomateng yang kamana tu hubungan na subawa patambadece iya na rosala sedin na patambadece almarhum ye kaitan na dengan apa bukata yasul alhamdulillah anak taden rema ngaji luar biasa patambadece tero na sabaset di hurupu nareko ibaca akorange alolongangi 10 dece na iya ular ramalangi ular ramalang ipalapi-lapi mencaji 700 jadi 100 a 10 na ikali 700 tarekin na siapa tahu hadir ya ganna deceng salam lebih ke kang upakolingi maka de sinin na tu kaitan na subawa atau matiangnya idi salangnya Bapak Ibu sekalian utamanya idi topenrange angka manang hubungan na subawa patamba deceng lori lobot tomati termasuk ya dia nama rigaga kupakolingi pa biasa kupoko itu orang termasuk ya kuang kata umat itu Bapak Ibu sekalian biasa tu angka 10 lota bawa lipa biasa waktu tanang mata sia kayor waktu tanangi kata magar nang kalipa ibawa nari kuang kata umat tapang kaji copa aku tonga tostas olo doi na kakak jolo aji acana torioloye pamakadai nabita ida mata ibnu adam komate ni anapona adam inqata amalu mapattu ni amalan illa min salasin sangadinna tallumani kenna yaro sadaqatin jariyah pasidak kamalari kenna pasidak kamalari marepe na tarang ke gurutta lalang masumba tama masigi matsumbat tang pesantrennya dan lain sebagainya yang jarang diterangkan oleh gurutta pada wasang ronang lipa maka na lipa ibawa ternyata ro lipa angka ibawa Pak melo iya sidak kapema
Paling pertama sedekah itu pu iman dan kawan-kawan. Mage na paling pertama sedekah pu iman dan kawan-kawan, napa sabab iya pu iman dan kawan-kawan malali sulo masigi. Jadi tungka napa ke pu iman dan kawan-kawan iro lipa angkai bawa lolongan ni apalang iro to bawa iro lolongan toy apalang iro ti bawa ngilipa. Alhamdulillah. Ya kodoi maka sisa talangi reking 50 sabu Allah pakas pasakarya memalli bale de tola lingki bicang ni tapi yana pura sisi ki nasu pendre yase uringe yandre pura yandre matindro ki pura ki matindro tama ki wesewe ya ini kada laba nih. Tapi kolipa Bapak Ibu sekalian akisya geruna pake puima. Karena itu agan na melo pakai singi. Ini. Tasanga pura na bici amureku de. Apa paleku singi wa kurumai biasa ima. Jadi sikas-sikasinna Bapak Ibu sekalian ko angka lipa ibawa. Atau lepangi pasai malilipa kada angka lipa ji kada angka. Kada lipa mapairo. Nak kade biasa-biasa na ji pami bawa lokor otomatewe ya ko kada kipa biasa-biasa ya ko iya aja na tabawa apa pada seding namoi di tiap paki jadi ko idi lagi tiap paki labi-labi patu puiman dan kawan-kawan apa yoro puimang yolo monro me galada mata senterei pak monrioloi paling pertama senteri puimang matan na benena konro kimi laufung keme kilo maberi jama kade panang kalipa ko tu tapake kade pasidakana je tau barat lari-lari apalanna kade hede gamite magariting de gamite tu madondo de na jaji pake jaji kode na jaji pake angka garo palanna ya naruwa pasangan iya sikas-sikasin na ko bawa kilipa kami na tapuji eta pake makin makasing ita bawang ipuimang makin manyamang imba pinadin na pake puimang makin marepay na pake puimang makin micawa-cawa ito mateta lalakuburu. Alhamdulillah ya to naruwa pangajak kalau risang pulolota pa biasa tu ko mega lipa Bapak Ibu sekalian mohon maaf biasa ang katori bulerange ang katori papange ang katori turi mesai dan lain sebagainya tapi biasa tuh si pasunru-sunru ni kolaktu ni tawe poburue dega game malai ye kuap pangaja kalau daripada di mana ke keluarga tak malangi koro aja ta si pasunru-sunru talai pak talai tapi yang kata biasa kare bawani lo masih gie ya ko iya kok kare ki bawani lo masih gie makanja muto tapi de na malat da kanjana pabansana reke masjid al patangi mari lalang nah di lo masih gie lipa mana mui tolepang itu biasa pakai nah apa pinangka tolepan no nah itu tolepang itu toma pari-pari nah ko yero lipana neneta 5 tahun 5 tena to 5 riawai nangka ni pakai ya pokoknya di langsung malai nata pakai Bapak Ibu sekalian waktu tame matindro bismikallahumma ahya wa amut napa si depe ki beneta na sabari si depe ki beneta na jajangi ana pak kepala korang. Alhamdulillah tungka mengaji rona naik gara-gara ini bawa lipa iro lolongan lengi apalah lotto mate. Alhamdulillah luar biasa karena itu Bapak Ibu sekalian mate tahu ia maniro paralno ibas sadia ia naritu pek kono cara ne pamigai iro yasange amal jariah nasabang kialena pak desa melokat tambay cete kaitan na subawa pajae yaitu pajae pak mau mapai wajah to jadi ko iya pakanja kiniata apa mau mapai wajah to pakanja kibani niata bar mancaji amal jari ko wadingi ko meki makka maja paja tapakanja ki rampan na nyawata ya ko wadingi makka da bismillahirrahmanirrahim wakata makka majapaja parallu karena pemerintah ya ayat kami cawat tongangiro ulangi wakata makka majapaja
parallu karena pemerintah mudah-mudahan na pakai pemerintah mabangun ide cenge na kulolongan ide cenna rialino kulolongan appalan na ko akhir. Bayangkan Pak, komak kamaja pajak 200 sabu misalnya. Tapi kebetulan ya pemerintah pajak ta 200 sabu. Na pakai maspal ko yolo. Si jakka garunala atau 2 jari mi garo nangkaan. Ya ko angka ki makurasara panatuda-tuda ngi ko yolo. Tabilangi otoy lolo tangi. Tabila toy otoy lori jangi. Tabila toy motoro lolo tangi. Ya kadang kagaki makura-kurasara. Siaso ki Pak, siagi otol lalo, siagi motor lalo, toli lolongi appalang ritujun naru jama-jama. Nasabah magai, makanya niata. Tapi kok kada ki terpas saya aja pajae, api akilima ni palingkungan malali sulo bolai. Juga talolong apa terpas saya. Ya pun rekko ini ikhlas, apa mau magai wajah to, alhamdulillah. Karena itu masalah malabikom kang hadir terakhir nawad ditatamba di channel almarhum. Ini mana angkai hadir pasti mate mana toy. Nana rekomate ki Pak pada taita bolan almarhumnya tegade. Suku. Ya natu sabana malaria di topenrangi Pak pang katomate yetet biasa lacca tangai. Kemudian ya se bola biasa angka kasoro balla. Biasa angka to salah tafsiri padahal madalalat dah hakikine aga hikmane cengi lacca tangai batuana endre ki bola pasabar tahu pada tuji musibah maka to sinang kakasoro iballa patasya na rotorioloi Pak Mairo riolo angka sapandrita tapi mohon maaf ya tengi ko balandai jadi dakwana to riolo ia miro bahasa yang tidak sesuatu yang tidak berbahasa tapi mengandung makna aga batuana nang kakasoro iballa batuana ko mendre ki bola Cending wading bicara kasoroi, lambai pun ngaji, lambai pun nene, angkeri kasoro nahi, detona bau. Biasa tu angka bagi gatung, tapi mau kau nala ripa na tahu, ilapi ni taro kor kasoroi, cending wading bicara ro angkero lipa samarindana, nulle de pona lepa cicilanna, mati detona bau yang masalah malah bikon. Aguruang iro nalangi tu loi maka de pasti mate ki narik ko mate ki agai bawa de gaga leng sanga dinna itu nangka bandera monriolo pang katomate Pak tadu-tadung itu batuan ya ko mate tahu pada itu kai ko mi buku kan itu ya ko mate tahu itu Pak riolo angka kai putih mate tahu kai ko mi buku kan itu ko mate tahu karena itu pada mainga ki aga nu carana ipagajai ki majamai aja jama-jamat tayarode nasi salah gamai talakulakumui apa amal soleh tu asanna agai mi pemei pakasingi niat tami jadi agi jama-jamat ta pakanja kiniata agi sa pakanja kiniata ini akan untuk lolongan ni appalan na akhir. Kemudian yang kedua aja nasabari jama-jamat ta nade tapi gaui parentana pung Allah Taala. Ini intinya Bu. Aja nasabari jama-jamat ta nade tapi gaui parentana pung Allah Taala. Aga na parentah pung Allah Taala, dega ga na parentah pung Allah Taala sangadinna irulle pa jamai. Ya kode ne rulle jamai pasti de na suruh ki pung Allah Taala. Aga ya Bapak Ibu sekalian ada 5 tapi apa ami? 1 diucapkan, yang 4 itu dilaksanakan, tapi kadang hanya 2 yang kita bisa laksanakan. Kenapa? Karena yang terakhir naik haji bagi yang mampu. Kemudian dibawanya mengeluarkan zakat bagi yang cukup nisab. Kemudian yang ketiga adalah berpuasa di bulan Ramadan. Itulah yang kita lakukan semua. Kemudian terakhir yaitu mendirikan sholat. Karena itu nasabah melo nita mawatui Bapak Ibu sekalian, aja nasabari jama-jamata nade tapi gaui sempajangi ya tona ros sabar nalangi pung Allah Taala ulama baraka sare komangi ulangi na baraka ki ular ramalan de tuga itampai tasedi ko ramalangi tapi magi na maringan manang yakka ajewe law matarawe magi na maringan manang yakka ajewe law masumpayang ngisa nade ki gaga itampai na yako de na ramalam mandri ki kuasoi
magala ki matindro tapi kora malangi de taman riasso maroja ki kuani tapi magai pai na maraji lo masigi ya narutandrana nalangi pungal taala ulama baraka bara na baraka ki pungal taala bara salama kiri alino recinam pai laba kiri akhira munro marakai. Syakira itu yang saya bisa sampaikan. Kemudian terakhir ya nari itu pemelo doang ni lopot tomate. Karena itu sebelum kita berdoa, kita beristighfar, pemilu toba ripung Allah Ta'ala, bahwa dijajina sabari, ko angkat as-salata, nadena itarima parilolata. Kita beristighfar, astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum, atubu. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Astaghfirullahaladzim, alladzi la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Perbarui tepat dengan mengucapkan dua kalimat syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Bila cunang kita bacaan suratul Fatihah ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Khususan ila almarhum Haji Tani bin Abdullah. Al-Fatihah. A'udzubillahi minasyaitonir rajim. Alhamdulillah. Iya kena ini sholat. Bila cina kita ipatama yang korang yang bersama baca surah Al-Ikhlas 3 kali. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdalillah wa ni'amahu wa yukafi masjidah. Ya Rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali al-azim sultan. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi. Allahumma ighfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu wa akrim nusulahu wa wasi' madhalahu wa tsayyibna al-hawaya kama yunqal thawb al-abyad min ad-dam. Wabdilhu daran khairan min dari wa ahlan khairan min ahli. Allahumma la tahrimna ajrahu wa la taftinna ba'dahu waghfir lana wa lahu. Allahumma ij'al qabrahu rawdatan min riyadil jannah. Allahumma ighfir lana dhunubana wa liwalidina warhamhum kama rabbayana shaghira. Wa jami'il muslimina wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat al ahya'i minhum wal amwat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma inna nas'aluka ridhaka wal jannah wa na'udzu bika min sakhatika wan nar. Allahumma rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzaban nar. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Alhamdulillah. Minallahil musta'an wa alaikum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.